Among my living friends, there is no poet I do not love, although some write with bitterness in their hearts. They are one art or many arts. Poets with progress make no peace or pact. The act of poetry is a rebel act. But I will not see great men go down who walked in rags from town to town, finding English a necessary sin, the perfect language to sell pigs in. I have made my choice, and leave with little weeping. I have come with meagre voice to court the language of my people. Is bread man focal Léargas agus díine na tan sin échlo mar chilín léir sin gnin tú gomún agus gus léir agus nám chéna gnin tú ves dárad le chéile. Chéad a chaig scíóí bheige ná cricin chóra ó le asal agus ligin a hen síle nuasta agus péir a diafar leat sin James seo méúla ceartta gut. Mar bhfuil tábhda sin ghéanamh má hagann chun crí na head diafar mé óla scíóireachta ní bh chascí bhnéachar. Tá sé duilte ag údar sin agus tá sé tuilte ag údar gníon í léarveisteach cheart. Ach nó sin gur cheart go agurthaínis láisteach na sé éadlach léarveiste agus drámatá a fóríochaí as léarveiste scríomh agus ráil bheith beag níos géire sa léarveist nach bhéit a chola leabhart an Ghaeilge bheith. Chomá is dhéantar. Scríomh mé níl maidine agus tuníthe ag gcíre teach timpeall nó goltaobh muid an Léargas. Hit an leabhar sin mar bheadh cloch a linneisce. Níor tuigiú é, is a réigean má fuair sé irid agus léarmheas tuiscinnach amháin, agus sé rud a búlaisteach legansa an chéad rud tal a déine a gúir sin na Ghaeilge ná cúrsaí léarmheastóireachta ása. Tá mé léamh a gá léamh duine ó Mherica féile ceann na léarmheastóirí móra na Stáit an Randall Jarrell agus ceann na rudaí dúirt sé ná what a critic can do for a writer is to help people to read his work. Ní dóilm bhfuil éiread agus léarmheastóir a bháin a tafic a gomsanis le is dócha le trocha blian. Go bhfuil gataí oscailte do nuas scríbhneoireacht na Ghaeilge. Tá anna bhfuil ann tuisciúil an pobl rómhe agus tóilinn go lehanana go daoine ar a chéile agus is cailm nar a hosannuas amach mar a déarthar an géirte nar a bheithanana go mar bhórán daoine agus bhí sa bhaid níos fiáine beidir an trás an ára bhí san is. Agus is cailinn go nóirsa rudaí a bhí borb tuis nar a beidir a bhallart do thuaire a gom agus go casamh na daoine orm agus ní go rá dheasa bhíidir liom. Agus dhéana sa socarú a héin náscríhing éarad a chomháin rudaí dearfacha. Is cailm go bheith mas agus cuireachtánim go bheith máth a gló as bhí sé glógóir agus pead gohfuir sé mar heola neadasa bhí sé slí sa fletsa an áras an ancra na tuirce agus mé caiint leis na fálaí a scoilinn ach barthas le díon áibh na fálaí international fós ach bhí sé anna dhearda. Agus fuair an cártasa ó cheanna túma agus ní a bhnach bhí cnocht a bháin mór agus chuir sé get lectreach tre phobal na Ghaeilge a dúirt sé. Agus chumad sé sin a gobar me agus a scríomh go ceann gáibh bliain eile. Tás a cadúir Paddy Malone am súr a bháin. Bhí Paddy go maithe go seánna. Ó bhí Paddy Harbour. Dhéana thugus fin le ládár saoil le seánna cruithin, eistú go béarla. Agus thugus cúpla lehanana tá Paddy, í bháinna glaba chundra. Fecha seo Paddy bhfuil éon bhar déanta an fiú dul a réig. Deach Paddy. Ó dhíbrial cabhaite a bhachail.
drudgeab dhéantar. Ó dar éire fedi. Cén fásan meis, cabhar mu dul mú, cabhar catá cearis. Cé. Ó chéad nach tuigeann tú héin, ní higann. Níl dohan Gaeilge. Tá éis crothú gébal míle úr nach an ceartaige, dair tú sa chéan sin. Hála céanna domsa. Well, thug sé leaghbhís nachta an uair sin. Ó, cinnte dearfa thug. Is omídún an uair sin, is omídún an uair sin. Agus dúrach lá. Ja, bid nach choláide letsa, nach chotíisce nach Níl cart scríbhan na Gaeilge, níl cart seagasúd. Agus déir an gúil chuide ar raige gánaí. Se, bhí padí tugadú sin. Ó seach, I mean, dúirt sin héanú rud céanna faoine scríbhneoireacht na blascaidí héanú, gréimar bhí na leabhar seo tíocht amach nach cuioine leat an rud a bhí ó more sniggins from the great blaskers. Sin an teidir a thug sé dríadar seo í Griffin. Fethe blian fásta bhí an bheasaigeir. Nírá. Chainófáid ó teach nach a So bhí cóú ar maithagad nuair a dúirt sé sin fúd tuiganta, mar bhí sé cáinna chuile bhna teach timp leis. Mar gairíre ó heh padí dó, san ceart ar fadaige, níorach éon scrín ar maith amháin. Sinna héin, san ceart aige. Nuair smaointeann tú siar an gcuim ins na fichití, bhí siad a chur leoraí star a glóla seo amach bliana agus leoraí aistí agus gearcéaltaí agus uaircéaltaí agus ábhar cruthíach. Nuair smaointe mar an gcuim in éis smaointim ar heicslóirí an chuid is mó agus ar leoraí de foiistí. Agus an chéastóí a chutha ar tain má tá an gcuim agus bord na leor Gaeilge faoi áras na Gaeilge, bhfuil go dtéan plán stratéiseach atá do leoraí ar fad. Go dté mar bheits an fóras ábhailte na sruthaine ar fáid na chóirt le chéile agus éon óin óháin i dhéanú dífa mas mian leat. Má dhéanann an gnáileabh Gaeilge chucéad cóp, mar aidríothirí bíonn muide sásta leis sin. Agus hálan goach na fáid siúréile chumá sásta leis. An sin beag an níl an 300 cóp heile thar cead na cúgur blianta, agus goach leabhar 1000 cóp díalta amach héis cúgur bliana nó mar sin. Bhís díalacht sástú leis sin. Gomininic is séthar éon ar nó éon chalín a bhíon ins na cólachtaí príomhmhaideacha. Agus tá géar gáil le struchtúr a thógan leir ag na léthirí. Agus deir daoine nach bhfuil áis cumas ag an rialtas ige sin, tá sé buna ag an rialtas níl sé cumas ige sin, ní chuirtar an trealamh, ní chuirtar na pingalí, ní chuirtar an iarn, níl stúrthar ar an áis le 7 mbliana an ós mar hampla. Tá fear a bháin ar an móthir den trocadó conda. An bhargaíocht an aib agus an dúchláin is mó darlinge. É sin ráite caihamid an margaíocht na leabhar Gaeilge a chur bíimiid á chur sanna gomparáide gcónaí le margaíocht na leabhar Béarla antanga is láidre ar dam. Agus ní thucach éon ceann na teanga Eorpacha go maith as an gomparáid sin. Caithfar é sin ará. Gan dátáin marga i gás na Gaeilge nascathe go fíor láidir leis an ggóras a dechas ar gach le bhéal. Agus furmhór ar gcuid na leabhar an éireach go mailó bíonn siad ar cuasaí éigean tríú le bhéal beidir ná bhí seán úsáidins na scoileanna. Tá leabhartha an sá a bhuaigh dúiseanna, ní féidir siúlaisteach an hiús agus é fiú suas sa chinneach. Bí an roinnt áirithe in Haigespegus agus roinnt áirithe in Waterstones. Má thugann tú mar an leabhar réimhigh máis faoi nuachtarán mar ní go lísa, sin leabhar fuair go leoleo pebliocht. Bhí an leabhar ar chlúdaí na nuachtarán náisiúnta ní hamháin na nuachtarán Ghaeilge. Bhí sé ar a teilifíse, bhí sé na fuineogas na sioppaí. Ach aineoin sin agus aineoin na pebliochta go léir, díalú beidir 1200 1010 cóp dó san 100 bliana nó mar sin. Ní bringlódí hín samsta ach tromlaithe. Dínús ganan faoi wadháin, seans ganan dómh agus bán. Thar. Tá bhean se goil timpeall ag meall na bhfear agus ag gcuid an anamnachaí. Tá fearr an freisin, well, ní fearr tá nach le agus le bheithíoch. Cinná, ein spirit.
scíhanéid. Súla móra. Tagan sé níos as Paul dubh Efrin. A lár na híhe nuair a bhínt mrá na gola. Tagan sé isteach sa siomra, agus ansín sé sa leabú iad incubus taine batáir. Bín Joe agú le táram nar ad éileh a bhearm. Tá tár hain a bheith bew. Tá mil níosin cud isteach an siome le cór leiise chud orm. Ach. An deacrad nach bhfuil ború faoi airchlann an státe an dhéananig falláthair. Tá sé níos le bréas dó le Rince blianta ach mar gur an foiltethirí script na rámí sin a bhfuirm chláite is bog seans go marthaí séad. If there was an Irish book about Arsenal and the rest of the Premiership teams, I would read it. Mar smálam sa hénig taistil agus rudaí as na tíre eile beidir as an Africa agus go mbeadh is ag páistí go bhfuil an Ghaeilge cinál idirnáisiúnta nach bhfuil an teanga bunithe sa tír se hamháin go bhfuil muidirán cinál rudaí eicáil ón taobh mu agus ón taobh istí. The kind of book I'd like to read in Irish would be like sort of a novel, just nothing really that's just educational because that's just boring. Something interesting, something that you'd read in English as well. Nar chur éon ó cíomh deir le bord na leor Gaeilge go an sé prábas a handaine. Bhí an bord ag deanú na hebre a bhí dáitidí fanna. Cén fáid é athraí? Go tí é athraíar thar a bhí fag mar a bhí sé. Sin an ceist, an áirlí go bhfuil rud níos fearr chutha ina náid. An freigar tá an ceist sin falláthair níl, mar ní hódúing conas mar a bheas an rud tá chur ina áid. Well, I know tá sé fíorthabhtach go mbeidh Foras na Gaeilge éifeadach i ngachrod a dhéanamh siad. Ba bar nó go dtí le ceapar a bharas goú agus is stoil am go rémas nó in an go nóras inis ó hála bhfuil an feimimenas ó thua ag gobar. Well, rud ag séideam ná ar a ggéadar síos go cheart léile feicseoirt na Gaeilge ar bhain ile éidir. Agus nílach bailach go bháin lena sinna dhéanamh agus sin tríd a bharas. A chomáile sin tá áis ag a bharas. Well, tá feimimeí an agus ag ní hinam Foras ecem sa táchaí. Go dtí seo mar hampla bhí méadairid margaíocht dhéanana bardan ar Gaeilge as méadairid ag a bharas. Creidim héin mar churmid na hacfaní sin na chéile go mbeidh an jab a bhd is fura fé dhéanamh. Tá drama gceist agus níor chóir dearú a dhéanamhartha mar dáiríad a cha mé ráthebh chus lifadá ná beimíist ar a bhód agus ná beimíist fós ar a bhód mar a chiad agus sinad an chóirla ealaíonn. Agus an buntáiste bhuiine leis an gcóirla ealaíonn ná go bhicinn siad son a bhfuil ar siúl beidir trasna na nálaíonn ar fad mar sin tá perspectíocht níos leithine có. Agus tá siad ábalta Litríocht na Gaeilge agus feilteoireacht na Gaeilge a thaobh i ggóthaics atá bhd níos foláine ná mar a bhuiinn beidir. Níl na Lancashí céanna ortha, tugann siad roinnt airgid an aigna bliana, ná fuil daríad a ceangata le tidal fuile. Is féidir leis a ggólacht pleanáil agus is féidir nithe áirithe chuí grí. Tá éon cultúr litre má bhreaní muidir, tá sé déanta sús gan na hiilimintí se. Tá an scríbhneoireacht an fear a chur an ábhar a fáil. Tá an feilteoireacht a hapí an is feimas. An sin tá na cliché agus an sin tá siopí leabhrán agus sin tá an léthóid. Nis le amach cultúr rathúil litre an. Gach chuid gan sláir a bheith ag feimú i gceart. Céimhéid siopí leabhar go fiús i le mú leabhar Gaeilge antab. Fíor bheagán, agus céimhéid léthóirí Gaeilge tá hán. A ríist fíor bheagán. Darlam sa gur bíon léthóireacht a chraithíonn an scríbhneoireacht in mhionteanga. Agus gur bhfuil sé sin de mí bhua an sa in éireann mar a deireann siad too many chiefs and not enough Indians go bhfuil na héine scríbhas nach bhfuil san daoine léamh.
Well, ó heh leabhar a aimsiú do Coislife, téimiid ina bhain ar a lán bailí. Tarlíonn an rud tradiisiúnta cuireann údar scríní isteach chuing, bíonn fáilte rompa, ach caihamid a rá nach mhlachamid ach beidir le ceannas dégín a hagan isteach ar a gcuí sin. Tá cumas níos táchtaí ná crinnes beidir rud nach dicirtíine ach má tá cumas tangan ag duine má tá líofacht agus focalstóir agus é sin atá go maith acu. Agus an trí rud an méid mar go ann don séthar so. Agus bíonn sé sin dechar a thós ach bí míad a fiochan ó hebh na leabhlitartha a rudaí a chur ar chósaí óscoile agus mar sin dá. Ní bhí míad a lorg go meach mar go mór ann ach níor bhórdoing a bheith sásta go níla mís roiint éigin céadta. Beidir go raibh mís go dtí údar féile, beidir dail si go ag an linghanna nó pur a bhóldóing eile héadúin a bheitán. A plé leo faoi na smaointe bheitcha go héin agus do go ná féin an túdar táile mór hípal ar €1,000,000. Déach beagán sa bhreise bheith ann dá gappa mís go nílach an leabhar go hanamh ar fad. Chomáile sin féin siad defuoin géad don airigid díalacháin, sé sin de aiglúch an leabhar, so má tá €20 scríomh ar chúla clúdaigh, féin an túdar €2 do son a le gach córpa a cheannítar. I mín sé an amsas cinne anna néasca. An fiú a leabhar chuir glóbal nach fiú. Cead bhhaim sa ceall? Úrscealta. Úrscealta inléite agus beidir díri rá. Mail siad a cheanint na úrscealta. Filiocht tá go leor go bháin, déireacht daoine nimmarcha. Sean is go leor, níon sé is go leor fríocht tá leor fríocht a hain beg agus ní a díalach an chamá agus bheith ar úrscealt. Ach an aine na contúirte ina rás, óin ar Africa Beham ar haidirí na reisimente, agus bhíon buileán gur ghail i níam bhla siar a grís an náhad a bhís. Ní rás an an bhrinelín óg chlasúlach a churas me cheán. Stabas an gerán agus chas hart a díalit chun féchante thuirt siar harmahólainn ara. Dí me geirria a pocléim nach teas na siara. Ní ra éon afar gar a man óg ná ar an locht ampar. Is dóigur hosa an túrscéil le íomhá I bhí méintin. Hí me go bhfuile te úrscéil nach hó. Bhí me cuiine go speisial ar an 16 hístéag, mar nó bin ré chromhail agus ré na géir leanúna agus ré achrama. A chomáile sin bin ré ochaí íosa agus na filimóra, na scríbhneoirí I Labháin, Caroló Godála, Parlament Chlána Hamáis agus an bor mór a tháinig sa Litríocht. As bhí sé eisteach as dói go rá an dárad Tarróníndí. Well, grúme dús neirechtas bin €10,000 bhí an dús mhór, mar gur oríocht speisial dinte ag an provinse Princeánach an éan mar chamóra ar bhainú chláiste Labháin. Tidal siar ná an ardscoil Darach Ó Scolaí. Ó ma hír sí a bhí dús táhachtach mar ahananta sa bhíon. Ní ra éon úrsceil scríomh an ribh seo. Agus anú tar deile a táhachtach faoi rúis agus bid an naí mu dé choscailte ach an omíocht, tá an omíocht táhachtach. An táhachtach umstréin os is smailm bheith gomórtas agus is smailm a bheith in omíocht a dtíine. Bram gohfuil an dáról ag an airgetas ever a héin learmhastrucht a dhéanamh ar na sihar carú is deahads na commartas ach ever a dó an sin maragú a chothú don a leorthaí sin. Smaoine ar an rud a dhéanaan an búcar nó na prísna móra litríocht eile tar fud an dóin go gcothaíonn siad sim agus spéis an gráphobal ins na sihar sin. Well, sé naimime tá ginearáltas ná go gcuireadh mo daoine scríomh ins na ran ó Ghaeilge. Tá géir gá le daoine a bheala agus bhí grís le golascíomh, an sin má hagann na fáilteoirí té hir gan iarach sin de leabhar se ailtiú, daoine grís an sin le ní dhéal agus a scapa, agus an óid deir hir caithfidh daoine de ceannacht agus an leabhar a léamh.
anna brodúil as an dúiseáilt agus caiimé rá gur tá bús Gaeilge timpplair mi gcónaí gorca glíne chluisimí na scolanna chluisimí ar an mhór agus ag an chóirsan i gcónaí agus cad féidir le dhéanamh ach í thuaisteach. Well, chuir mu duine séthar a fad faoi bhráid moltóirí, agus iarmid sin na moltóirí túris beag scríb a gach éon séthar. Agus tá údar an sin I ddíidir an túris sinna áil agus é léamh. Agus tá daoine a dúirtlam ar na blianta ar fad. Go mar le bhhaid an túris go dtí ná an dúis, is tábhtaí go an túris. Stoilm gur banna chair rudí ar nás an treachtas bhheile se scríbhneoireacht sé sin go dúchta dúisna do riine. Níor higus féin riamh chunas a ghaibríon na moltóirí agus bhís féin an bholtóir uair agus níor rínas higus nar dhéanas mhná robá, mar nar thugus éon léarmheisteoireacht fónta sé sin éon léarmheisteoireacht a chóireacht leis an údar níor míníochtm cad bhíle déanamh go agus bhís mí hásta. Céir a hílann tú gan iireachtas mar sin? Ní bheann sé thuile mé, agus is mar bheann sé riamh mé mar éile. Ó hebh na Litríocht rá. Well, is stoilm gur drám róisiimeach an machchas amach a behéad riamh. Ach nach éirtá san iireachtas gur na bunaíocht na Litríochta sé sin na daoine bhfuil sé leog feici acu chuileathirt agus mar dámhhairsin tá siad cumádach. Tá sé mar sin aber l'Académie Française tá siad mar a chéile. Níl na daoine nuálacha, na daoine bhfuil smaointe úr acu. Níl chun éirí leo san iireachtas. Éiró leo ar báil, mar d'éire leatsa ar báil, chuatasa ag gcionn orra seo. Ach I dosach báide, ní siad chun ghlacha leat, mar tá tú difriúil. Well, is chránachar é an teachtas sin an donas is dóthe bhain leis. Agus beidir de gur rud éon na steachar an bhliain in é sin. Go bhain hem dúis do agarú moltóirí eile an. Well, ról mungo patapaip ná chuirsíos ar chara leis an píbre pat agus duine de muintear sráide agus bhúltar an cachas agus fágtar cúlána agus ar bhealach tugann sé chuige féin tuisc píbreacht is tócha, so sin ról mungo ar bhealach cara. Fuairg mango ag bunan lán an aice le Caspar an Gambínis ar ráid Chilbhantáin. Bhí sé anna far lá. Bhí sé caite meas na málaí pláisteacha dubh brúscar. Dinner des na firballathe brúscar a hanigar. Bhí fuil le feiscin ar gach mála, cheap na fir brúscar gris mar ag níró. Ar maid na nniu déilún an séolá ag de bheitheh a fuairgé. Dúirt an Irish Press gris an ó í a tharn. Agus gur mirúilt ag go bhhair sé chorbe. Druchlá buscáil a bhí an chumá. Gáf an 30 agus tutín amháin. Le mango ar maidin. Ospedal nu a bhómant atá díreach oscailte. Níor ahann sé mé. Tá anchud mórfin á thuirtó fi láthair. Tá chorpar nós babóig go briste. Agus aig mar a bheith an taobhaiste do dhúna lábhéanta. Línta fúáil an seos an siúd ag trasnú chéile. I léon eolas a ggéine faoi cé dhéan nó céim fá. Feic cluiste ná feic ag heads na sráide fiú. Captar nó seo dúirt gard ó hráid an fíorsaiglam. Ar grúp as scoil rugby éigen a bhíán. Idir darag bheisce ceúir a buadh ag gréibh éigen agus ag glúrag tribláide is troda. Dúirt lom gur bailach nua é seo atá chul lena go kicsáil. Míá bhí ar mango sinna méid, just bloody míá. Seach bun trochadóiniu. Braham se le Litríocht na hÉireann, braham le muintear na hÉireann go bhfuil sim agus go méid sim acu a bhocail, rital, bhilíocht, scéalaíocht, cuasaí scéalaíochta, cuasaí litríochta agus braham a gcónaí go méid litríocht láidir in éireann in aon teanga. Braham go scríbhneoirí agus talann in éireann atá
as cuimse is bralam an stuff atá scríb. As béarla agus as Ghaeilge, is bralam an ilíocht atá scríb as Ghaeilge. Is bralam roiint an prose atá scríb in Ghaeilge agus in méarla. God, tá muintear na hÉireann go húntaach nach bhfuil.